Espiritu Santo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banuang makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, bat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ding pigunaman tang misterios ngeni, lapin ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Atulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pipakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Hello, mic test. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi at menggindalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Resnar James Reyes, a manuknangan, Hauslan, Mexico, Pampanga, at Miss Camela Mariel Escalante, a manuknangan, Hauslan, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king December 15, 2024, a maganap king Parish of Saint Anthony of Padua, Nasugbu, Batangas. Mister Kevin Mangyo, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Christine Ann Lapuag, a manuknangan, Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal king December 7, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Laiko Dandy David, a manuknangan, Lourdes Heights, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jolina Maris Lee, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 11, 2024, a maganap king Parish of Saint Joseph, Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Mister John Henry Sunga, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Leah Joya, manuknangan, king Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 14, 2024, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan para karing seminaristang ume miordinan anting diakono. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding seminaristang magsadyang miordinan anting diakono. Seminarista Kenneth D. Basilio, anak da ri Mister Romeo Basilio at Missus Rosana de Leon. Seminarista Harold G. Garcia, a anak da ri Mister Danilo Garcia at Missus Gerarda Guevara. Seminarista John Lou Alan M. Nucum, a anak da ri Mister Alan Nucum at Missus Lucena Milar. Seminarista Clark Louis G. Coboloy, a anak da ri Mister Marcial Coboloy Junior at Missus Cecilia Garcia. Seminarista Christian Kier G. Talorin, a anak da ri Mister Henry Talorin at Missus Rowena Gaza. Seminarista John Henry S. Yutok, a anak da ri Mister Henry Yutok at Missus Neriza Sarmiento. Makatakda lang miordinan anting diakono king December 12, 2024, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesang bitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Mayap kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Mrs. Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, Trinidad Macadalay, Yalung family, Eliza Valenzuela, Consolacion Bata, Alde Louis Pineda, at Armando and Teresita Dinoy king karelang wedding anniversary kambe ra ring karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Alicia Samia, Marian and Mark Christian Navarro, John Paul and Kimberly Villafuerte, kambe ra ring karelang pamilya. Para king birthday da ri Noah Lagutan at Chan Mendoza. King complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Yolanda Gopez, at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na di Rodolfo Reyes, Sixta Marin, Reynaldo Fernando king karelang death anniversary, at king first year death anniversary nang Rowena Reyes, at king 40 days da ri Antonio Escoto, Imelda Pamintuan, at Amado Samia. Makanyan mu naman ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Leodegario, Souls of Carreon family, Alan, Gloria, Jesus, Rodolfo, Melencio, Lourdes, Ruperto Sr., Marner, Jacob, Alejandro, Fe, Libby, Lauron, Ingrid, Nelson, Apung Seding, Apung Pilu, Apung Castor, Apung Daling, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung makatipun king dulang ning Ginu ban pagmasusyan, mitmung kapasalamatan at kapurian iting banal a Eukaristia, king 32 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Misan pa ing Ginu turuanan na katamu, makananu ing sukat mamie ganap. Potang mamie ka, e mu lalon nanu ing binie mu, nune ing lawan mu nanu ing mitagan keka. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi kalingapan, kapatad ming makailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi-lagi matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, masikanan ing kekang hustisya at maula ing kekang pakalulu. Lilungan mu kami karing pusan at amun ning bie. Kambilan mu ring kaisipan mi king piraya ning ketasan at padalisayan ding kapagnasan mi king leguan ning katutuan. Saupan mu keng mikamigit a kamalayan king malugud mung tangka, ban maigit mi lang idaun ding bie mi king pamanyuyu karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. Minta ya i propeta Elias king Zarefat. Inyang malapit ne mu king pasbul dalan ning siudad, ikit ne ing metung a babaing mebalu a mamulut dutung a panangab. Ngana king babaing mebalu, "Malyari kung makinom?" Inyang ume neng muli ing babai ban kumang inuman, tegal neng Elias at ngana keya, "Nung malyari, pakipagdala mu na ku mu namang apangan ku." Nganang mekibat ning babai, "Balu ning Ginung kekayung Dios ing ala ku agyamang tinape. Atin ku mung ditak a arina at ditak a tabang olibo king lulanan. Minta ku keti ban mamulut dutung a panangab ku king pamaglutu para kanaku at king anak kung lalaki. Ita mu ing pamangan a makatagan, at kaybat na nita, mate na kami king danup." Nganang Elias keya, "E ka migaganaka, sulung at maglutu na kang apangan. Dapot maglutu ka pa mung ditak a tinape para kanaku, at kaybat, ilutu mu na itang para kekayu. Uling anti kanini ing sasabian ning Ginu, ing Dios ning Israel: E ya kagisanan arina ing lunanan, at e ya naman kagisanan taba ing datukanan, anggang e na ibaldug ning Ginu ing uran king yatu." Meko ya ing babai at tiparan na itang sinabi nang Elias keya. Ilang atlu, i Elias, ing babaing mebalu, at ing anak na, mamangan la aldo-aldo. Dapot ing lulanan arina, e ya kagisanan. At ing datukan nang tabang olibo, antimo ing sinabi ning Ginu king kapamilatan nang Elias. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu, potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at pabie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu, ya ing mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu, pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu, kaluguran no ring makatuliran. Ing Ginu, ingatan no ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan no ring mebalu at mengulila. Dapot ing balak ding marawak, lilipulan na la. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man. Ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat kareng Hebreo. E ya linub i Kristo king metung a banal a lugal a gewa ra ding gamat tau at aninu nang mistula ning tune. Nune, linub ya karing banua mismu, at ngeni atyu arapan ning Dios at mamilatan ya para kekatamu. Ing matas a saserdote da ring Judio, lulub ya king kabanal-banalan a lugal, balang banua, at magdalayang daya ring animal. Dapot i Kristo lilub ya minsan mu, ba nang adaun ing keyang sarili, at ita makayagyu na. Nung e makanyan ing gewa na, e kasi kailangan ing ulit-ulit yang mamamate, manibat pa kanitang melalang ya ing yatu. Dapot pepakit ya minsan mu at para king kapilan pa man, ngening malapit nang mapupus ing panaun. Ba nang ilalako ing kasalanan king kapamilatan ning pamagsakripisyu na king keyang sarili. Ing balang katau minakda yang mate minsan mu, at kaybat na nita, ukuman ne ning Dios. Makanyan mu naman i Kristo, minsan ya mung midaun sakripisyu, ba neng ilako ing kasalanan da ring tau. Datang yang pasibayu, e para midaun yang pasibayu para king kasalanan, nune para iligtas la ring sabik manenaya keya king kayang pamagbalik. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pangarianan ning Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King keyang pamanuru i Jesus ngana karela, Mingat kayu karing eskriba a maburing lalakad makasulud mangakabang imalan at pupugayan da ring tau. Maburi lang lulukluk karing piling luklukan karing sinagoga at kabisera karing bangketi. Ila ring magsamantala king kabiayan da ring babaing mebalu at magparangalan king panalangin dang makaba. Lalung mabayat ing parusang miras karela. Linukluk ya i Jesus arapan na ning pibabaldugan ain kilub na ning templo at pagumasdan na la ring taung babaldug kualta. Dakal la ring babandi a migkalub mangaragul a yulaga. Linapit ya naman ing metung a babaing mebalu at mibaldug yang aduang baria a makialagang 10 sentimos. Inaus no pansin Jesus ding keyang alagad at ngana karela, "Balu yu, itang pakakalulung mebalu, migkalub yang maigit kesa karing aliwa. Uling migkalub la ring aliwa ketang labis-labis a atyu karela. Dapot iting pakakalulung mebalu, busal ning kakaluluan na, pigkalub na ngan ing sabla nang pangabiayan." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kumusta ko pu? O taku e yu ku kumustan. Okay naman pu ing retreat mi, dakal pung dakal a salamat karing kekayung panalangin at pamanantabe. Amis yu ku? Ali yu ku man ata, ali yu ku man ata. Kaluguran kung kapatad, atsu tana pin king 32 Dominggu. At aganaka ke pu ining metung a istorya, balu nung dimdam yu ne, tungkul ya pu kanu kening matuang pari. Monsignor ya man, ne pu. Na potang magmisa ya, atin yang apansingan. Potang miras na pu keng offertory. Potang kanta ra ning, "Keng gamat mi darala mi," ngara. Yang masikan la boses deng matua, alang patugut pu kanu, mainge. Balu yu bakit mainge? Uling kanung puru baria ing karelang babaldug. Kliking, klikiking, klikiking, klikiking. Purus baria kanu ing mibabaldug. Nya pin misan, inarapan no ning pari ring kayang parokyanos, ngana, "Atin ku sa rugung pakisabing mayap," ngana. Ots tung offertory, milalako solemne ya ing misa. Bakit? Kasi, at nang kainge, ngana, ring kekong baria, ngana, ala lang patugut, kakalaksing nang kakalaksing. Balamu jukebox tamu, ngana, balu yu pa pu reng jukebox. Tabaldugan na meng pera, king, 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 ngana. Kaybat kanita ka pa makapamiling kanta, ne pu. Balamu jukebox tamu, ngana. Pakisabi ku sang mayap, ngana. Beta naman rugung e kakalaksing ilang kayung baldug keng tutuki. Nanu buring sabian? Papil, ne pu. Bisa yan dagul a kolekta siguru ya, Among, ne pu. So, mitutuking misa, ya naman. Keng gamat mi, ngara. At kaybat, tahimik. Ha, ngana. Tahimik kabang manalangin ya. Tituanan da, ngana. Keng lublub na, papil la ngang kanyan, ngana. Anya pin, ane kasaya, ne pu. Anyang kaybat na ning misa, malalagwa neng king white ang basket. Nung nukarin la reng kolekta, neng ating apansingan. O, mabayat ya pa murin, ngana, balaku sang ala nang baria. Malagwa yang milai keng kwartu na, biklat ne, kabuklat na. Purus lang maputi. Nanu la reni, ngana. Tsaka no pengalkal. Aro, Ginu ku, deng baria, makabalot lang tissue paper. Nya pala lang masigla, ne pu. Pero baria la pa murin. Kaluguran kung kapatad, tungkul ya pu keng pamidaun, pamag-ain ning kekatamung ebanghelyo ngeni, at pane ku sasabian kekayu, it's not just a mere contribution, kasi ing contribution, mamie kang pera, kaybat yari na. But when you offer, potang miyayain ka, dadaun me, a part of you, parti ning bie mu, sarili mu, dadaun mu mu naman. Anya pin it becomes you also as the offering. Kening ebanghelyung dimdam tamu ing Ginung Jesus kanu, linukluk ya, arapan na ning pibabaldugan king templo. At kaybat, ikit no reng mabandi, memaldug lang mangaragul a alaga. Dapot ating metung a babai, metung yang balu, mibaldug ya kanung aduang baria, makialagang 10 sentimos. Nanu nya ita, ale? Ala ya mang kwenta, ala ka mang asali. Pero reta reng bildug na nining babai. Ing pagtataka, ngana ning Ginu, mas migit ya binie ing babaing mebalu kesa karetang aliwa. Bakit kaya? Kaba king karitak na binye, retang aliwa karagul da binye. Well, ngaku pin pu kekayu inyang magumpisa ing misa tamu, potang babie ka, ing alaga o ing ulaga na ning binye mu, aliwa itang binye mu. Nune, lawen mu, nanu itang mitagan keka. Kening ebanghelyu, ngana ning Ginu, dening mabandi memie lang mangaragul a alaga. Pero makananu karagul? Limbawa, memie kang 1,000, e pu maragul yan. E maragul ta? Maragul, ne? 1,000 ing binye ra. Pero naman, nanu ing mitagan karela? Milyones ing mitagan karela. Nya pin nga tang sumabi, ay, e man ninanu, nga tamu, ale? E man rugu megasgas ing kayang pitaka ketang libu nga ita. Kasi atin ya pang milyones. Samantalang ining babai nga ini, ketang panaun ning Ginu tang Jesucristo, ing balu, ala neng kwenta. Ing balu, ala neng identity. Ing balu, e man pwedeng mangabiayan at pakakalulu la. At kaybat, ya nang atyu kaya, dening aduang baria, mekadila kabud, pero binye no pa. Kabud binye na la, nanu nang mitagan kaya? Ala na. O ita ing tune mamie. Lalawen mu, aliwa itang binye mu. Nune ing lalawen mu, nanu nang mitagan keka. Kaluguran kung kapatad, o ini ing akit tamu king bie, ing tune babie. Keraklan kareng atyu keti ngeni, pengari. Deng pengari tamu, makanyan la. Ibie ra ngan. Pati pamangan, potang kutnan me, "Ma, tang, e na ka mitaganan." "Ay, naku, kinaku kanyan," ngana, "mitagan, tagan mu yan, ang kanan ku," ngana. Kaluguran kung kapatad, ala nang mitagan kaya, pero at ne king kasaya, at ne king katula. Potang alimbawa, pamangailangan da ring aliwa keng pamilya, iuna do reng anak, iuna da la reng mas mangailangan. O ika, makananu ka? "Ay, atin ku pa, okay ya pa ita," ngana. Kaluguran kung kapatad, o ita ing tune babie, o yan ing pagkalub na tuturu na kekatamu ning Apung Ginu. Kening ebanghelyo, kening mumunang pamamasa, dimdam taya naman ing istorya nang Elias. Ninanu ya kanu i Elias? Mikadanup. At kaybat, ayarapan ne ing metung a babai, menyawad yang inuman, menyawad yang apangan. Metung ya namang babaing balu. Nang sinabi na ning babaing balu, "Balu na ning Dios mu," ngana kang Elias, "king ing kanakung lulan harina, tini nya mu. Saktu nya mu para king metung a pamangan. Ing kanakung larung olibo, o ini na mu. Good for one cooking nya mu. Mangan ke ning anak ku," pero kaybat na nita, ngana nitang mumunang pamamasa, "mangamate na kami king danup." Pero nang pekibat nang Elias, "E mu pigaganakan ita, sulung, ilutu me, e kakagisangan harina, e kakagisangan larung olibo. Mengan la kanu, aldo-aldo, aldo-aldo, e la sinala king pamamangan da. Ote megisan ing harina, ote megisan ing larung olibo." God is a cheerful giver, nga tamu. God will never be outdone in His generosity. E ya kagisangan ing Apung Ginu nung manalig ka kaya. O yan ing tuturu na kekatamu ning Apung Ginu. Kasi ring kaya potang lawen mu, nanu na ing mitagan keka? Ala na. O di makalunus ka, ali ka. Bakit? Kaugali me ing Apung Ginu. Lawen me ing Ginu, anyang binye ne ing sarili na buung buu. O ita, dinau ne ing mabilug nang bie. Ating mitagan kaya? Ala. Pero, anyang ikit na ning ibpa ing daun na ning anak, nanu ing binye na kaya? Binalik ne't sibli na ing bie. E mu kabud bie, bie alang angga. Sibli na ing kayupayan kaya. Sibli na ing alang anggang kaligayan kaya. Uling biasa yang midaun king Apung Ginu. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Potang keng Kapampangan, makaladlad ya gamat ngara. Buring sabian, makasadya yang mamie. Pero at the same time, makasadya ya namang tanggap king grasya na ning Apung Ginu. Atin tamu munang manausan keng Kapampangan, ay yan makasakmal ya gamat ngana. Makanyan. Buring sabian, itang kaya, Kaya mu. Oneng o ini ing problema. Makananu yang tanggap grasya ibat keng Apung Ginu ing makasakmal? Makatanggap ya? Ha? Ali ya, ne pu. Anggang e me iladlad pasibayu. Atin pu kanung metung a kuwentu, kitsu pu keng Sambuhay nung binasa ye, tungkul ya keng metung a panaderung matua. Sikat itang kayang bakery, ne pu. Pero, ote makaing mumunlad. Metua-tua na itang tindahan na, pati reng eskaparante na, matua na naman. Ote ya magprogresu, ngara. Nya pin iting metung a bayung baker, mig-apprentice ya kaya, mininub ya as assistant. Pegumasdan na, dakal na be-bake a tinape. Magigisa no man. Pero bat e manakitan maragul? O ini pu, nyang misan atin dintang, miyatsi la. Ngana ning atsi, medyu gusgusin la itsura, nang buri mu, ngana. Deta te, ngana, deta te. Itang chocolate cookies la pu reng tildu na. Sinaus na ing panaderung matua. Adua pu, ngana, karening tsokolating cookies, ngana. Binye no ning matuang panaderu. Memayad ya ing anak. Balu yu nang pemayad na? Limang holen, marbles, ne pu? Limang marbles. Ha? Ngana ning apprentice. Nang pemayad na, ngana. Oneng mipamulala yang lakwas, bakit? Ngana ning matuang panadero, ay, adua ya yan, ngana, o reni re sukli mu, binalik no pa reng atlu. Nya pin, pengapamulala ya ining anak a panadero, ne pu. Ngana, nya naman pala e, ngana. Nya pala e mumunlad ing panaderya ngeni, ngana. Pamye mu la reng tinape. Ali ku la, ngana. Ay, ta binayad da la, ngana. Holen, ngana. Ali, ngana, e me apansinan. Anyang bie ko retang aduang cookies kaya, ing timan da retang aduang anak, e mu asali. So it's not all about money. E ngan tungkul keng pera yan. Itang timan da reta, ngana, bakalan ku, kening patingapun at keng buung bie ku. Sapat na kanaku ita, ngana. Pero mas migit kanita, ngana, detang aduang anak kareta, dagul la at kilalanan da na atin taung mayap a pwedeng gawang kayapan para karela a pwedeng mamie. So, e mituknang ing kayapan, ing ganaka. Kasi nung ituknang ku na, ngana, at saka ku manyawad karela, baka mituknang na ing kayapan. Kaluguran kung kapatad, ikit yu ne pu, balamu similar to the commercial of Cadbury. Tang chocolate. Kaybat birthday nang mana, ala yang panyali, nang binye na, detang kayang pulseras. Itang matua, makatakut ya itsura e, ne? Balamu ya gawang matinu itang magtinda. Pero, sibli ne, sinabi na atin kasukli, ngana. Itang timan ning anak e mu asali, lalu na nyang ibie na ne ing tsokolate kang ima na. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat ning Ginu, king sana itamu ngan makabuklat tamu palad. Well, aku mismu, apatunayan ku na pu kekayu yan, ne pu. Manggoso ko, makabuklat kayu palad. Manyawad ku para keng vocations, makabuklat kayu palad. Projects, makabuklat kayu palad. Nya namu pung Domingo, e wari biniru ra kayu, kalupa na ning Monsignor. Sana pu ala pang kakalaksing kekayu. Kaybat, yang bilangan mi la, dati pu ing first Sunday collection, mamabut yang 11, 12, ne pu. But last week, maragul mi pung pasalamatan anyang saupan tala rin king Bicol, triple ya. 31,246. Dakal pung dakal a dakal a salamat kekayu. Ing amanuan ku pu, kasakit ning bie. Ninu mu kekatamung asabi mung sobra-sobra ku? Ali, magkakasakit ta ngan. Pero ing buri nang sabian, agyang pang magkakasakit ka, agyu mu pa muring magkalub. And that is true and authentic giving. Kasi makabuklat ka palad ban mamie, pero at the same time, makabuklat ka palad ban tanggap king grasya na ning Apung Ginu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ginung Jesus para king kekatang sarili at para karing sablang aliwa a tuturang kawangis ding tau king ebanghelyu. Nya nga tangan pung sumabi, Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing atyu karing minuna nang luklukan ning bie, at para karing parating makakalingwan, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing malugud king dangalan, at para karing kapilan man e mirinan papuri, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing atinan a biasang munye, at para karing tatakut mirake, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing kalulung magsakripisyu bang munye, at para karing ala na numang idake, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing mibibili king paintungulan da karing gamat ning Dios, at para karing manintun mu king sarili rang kapanatagan, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mo ring pusu mi't gamat ban tanggap at munye, ban pagdulapan da ka't akit, o Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia papasyag mi ing kamatayan na ning Ginu. Tanggapan mu ring ain a yayampang mi at saupan mu keng tuki keyang mitmung lugud, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasa na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pagkasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami, paligayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie kekami pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami, paligayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Pag-loose yata ken. Pag-loose ya. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ginu, king Eukaristiyang pekisuluan mi ngeni, babayu mu ing bie mi. Kapamilatan ning kekang Espiritu, daptan mung masolung sumulung ing bie mu karing pusu mi, at papanatilian mu kaming tapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.